Koyọ, koyọ. Baba. Ọbokhian. Ọta, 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 ọta. Baba. Koyọ. Aye, o dia mo. Koyọ, ọre wa. I? Ah. Bo wa ye? Wa do. Ma? Iwẹ wo wa ru? Ah. Iwẹ. Ọ na mu ota wẹ nẹ. Wo bẹ ru emwi na. Wo bẹ ru emwi na. So, emwi na ya dubọ avbe problem, ya sẹ a di owa mwẹ. Ọna mọ ọna ye. Ọmwa ni gu wẹ wọn. Wa do. Lare, wa wa emwi ne ọ ma nọ. Ẹkpo na mu rre na, wa gbe viọ yi iran, wa mu ẹyu iran, mu ẹyu na vbene ọ sẹ emwa. Wa gbe wa la werriegbe. Odẹ wẹ na mu werriegbe. La werriegbe, rhunmwuda ẹguae mwẹ gua. Ẹguae mwẹ gua. Wọ si, wọ yan wa. Wọ yan wa. Ọ wa guọnọ mẹ yin wa mẹ ti mẹ do, wọ yan wa. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ owa na, rhunmwuda ọnii, ẹ la emwa. Baba, baba, iye, wa la ọ, na ma ẹse nọ.